Sì ragazzi, siamo tornati su Happy Wheels Noto che sta laggando un po' di meno perché ho ridotto la grafica da 30 fps Prendiamo un nonnino per questo rivelo, non ho letto nemmeno il nome Bene E no E adesso batti la testa, bravo nonnino, bravissimo nonnino Oh mio Dio, sono rimasti incastrato Non ci riesco Ok Olè, olè baby e adesso morirai Ok stanno succedendo un po' di cose o scene Ehi Johnny E si, come c'è uno schermo Se non lettarmi le pa' E adesso è... C'è, no, no, proprio no, no C'è, allora Pulisci du culo di sangue La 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 Obstacle curse Fix Safe danger Ok, quello verde è della salvezza E quello rosso è del peri Uh, ok Quello piano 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 Ovviamente Ho detto piano Lui va veloce Cambiamo livello Oh, no Ok Ok, prendiamo in genna Jones Oh, no Oh, no Oh, no Oh, no Oh, bene Che c'era No, sono ancora vivo Sono ancora vivo Dai Continuiamo E dai, e dai, e dai Oh, Madonna Oh, no, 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 no Che bello La, che bello No, via, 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 via Oddio, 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 oddio Sì, col pene che riesco a fare altre cose Mmm, Spike Fall Spike Fall con loro Proviamo, proviamo, ragazzi E adesso ci schiantiamo qui E, addio Ma non è uno Spike Fall Era un obstacle il corso Madonna Ok Ok, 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 ok Sono gasato Nooo Sto arrivando Oddio Oddio Eh sì L'incuno Oddio Guarda le sue gambe Vabbè, adesso mi farò male Addio È stato bello Noi, Bambu Ma che ti è quello che stai facendo Diente Bambu Guarda che io ti ammaggio Io ne ammaggio Io ne ammaggio No, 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 no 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 non voglio ci mangiare anche io si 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 no no sono vivo sono vivo sono vivo muori bastardo sono vivo e tu non lo sei sono vivo sono vivo no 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 si grazie mi sta anche sollevando ah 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 Mh guarda che ti spacco la faccia no bambu no no aiuto aiuto black aiuto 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 è paduro .... ti da le palle ah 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 chuckiami il culo ah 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 nooo aiuto La mia vita non ha senso Non sono più vivo Bye bye Obstacle Curse 2 Let's go Welcome to my Obstacle Curse 2 Arroz Ok, le frecce Ok, le lascio tutte a te, ciao Oh no, aiuto Adesso qui te fai freddo se non muori Ok, fai freddo Fai freddo se non muori Si, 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 dai No, press Z to eject Vai, eject now No, perché non è uscito Guastardo, esci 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 Dannato Ho detto esci Non esce sto qui Vabbè Rifacciamo La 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 Aiuto Con un backflip Backflip E ciao Ops Ops Ehm Fatto male Fa male No, no, no Ok, sta a posto Vai, ciao Ciao, ciao, ciao Obstacle Curse Red Sentite un po' Questo Questo rumore Sentite Oh boy That was delicious Ok, facciamo questo Obstacle Curse Red E io vado Vado Oh, se non voglio Sarei più contento Ti prego Aiutami Ok, ok Sono vivo Ok, sono vivo Ok Sono vivo Ok, ok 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 Sono vivo Olè Ok Spinning Weapon Suuto Sono morto Che coglione che sono Proprio Cambiamo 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 Vediamo Che possiamo fare Di nuovo A livello Olè Olè Facciamo questo No No Questo Questo Obstacle Curse Two Facciamo questo Dai Dai ragazzi Ora Ora vediamo Che Sì Grey Grigio Happy Obstacle Curse Uppie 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 Oh Easy Questo è easy Oh Aiuto Sì Sì Ovviamente Ovviamente La fisica Che uno Si incastra Il collo In delle palle Che ruotano E ovviamente Cosa succede Si stacca la testa Anche se Potrebbe essere vero Perché se Si incastra Proprio Tutto il collo La spina dorsale Potrebbe anche finire In male condizioni Vabbè ragazzi Io direi di concludere qua Se il video vi è piaciuto Lasciate un pollice in su Commentate Iscrivetevi al canale E Una cosa Dire subito Una cosa Ci sarà presto Una nuovissima live Su Indovinate un po' Non su Happy Wheels Ma Subito Su Cat Mario Su Cat Mario Sì Quanto sono cretino Da fare Vabbè ragazzi Noi Ci vediamo Ciao ragazzi Ciao Ciao